Tere! Mina olen Liis-Mari Roostup ja ma olen Tartu Forseliuse kooli klassiõpetaja. Hetkel mul on 3. klass, aga täna olen siin selleks, et rääkida teile, kuidas võiks iseseisvalt õppida ja kuidas seda teha nii, et sellest päriselt kasu ka sulle oleks. Aga enne kui me alustame, mõtle kõigepealt sellele, et kas sina oled pidanud midagi kunagi iseseisvalt õppima. Äkki on sul vaja olnud näiteks koduseid töid teha, võib-olla oled tõbisena kodust ülesandeid kaasa teinud, aga äkki on sinu koolis hoopis olemas e-õppepäev või iseõppepäev. Tuleta meelde, mida sa õppisid ja kuidas sul läks ja äkki sul tuleb praegu ka meelde, mis teemat sa sellel päeval õppisid. Ma loodan, et midagi tuli meelde. Ma loodan, et sul õppimine sujus iseseisvalt. Aga täna ma annan sulle siiski loodetavasti mõne uue nippi juurde, kuidas iseseisvat õppimist veelgi tõhusamaks muuta. Iseenesest on iseseisev õppimine väga kasulik viis õppimiseks. Kui sa õpid ise, siis sa saad ise endale tempo valida. Kui asjad on sinu jaoks lihtsad ja sa saad kergesti aru, siis sa saad kiiremini edasi liikuda. Lahendad ülesandeid, kontrollid ja võib-olla oledki valmis. Kui aga märkad mõnda takistust, siis saad teha pausi, peatuda, mõelda, võib-olla uuesti üle vaadata, mingi asjaga otsast peale alustada. Ehk siis iseseisvalt õppides saad edasi liikuda täpselt nii kiiresti või nii aeglaselt, kuidas sul parasjagu endal vaja on. Lisaks pead sa iseseisvalt õppides kogu aeg õpitut meenutama ja tagasi mingite põhitõdede juurde pöörduma. Ja see tähendab seda, et lood ajus aina tugevamaid seoseid olemasolevate ja eelnevate teadmiste vahel. Ja niimoodi jäävad sulle asjad pikemaks ajaks ja paremini meelde. Küll aga ainult siis, kui sa seda tõsiselt võtad ja päriselt õpitavasse süvened. Oskus iseseisvalt õppida ei tule üleöö ja see vajab harjutamist ja treenimist nagu iga teine oskuski. Kui sa korraks mõtled näiteks spordi peale, siis kas sa teadsid, et professionaalsed jalgpallurid treenivad peaaegu iga päev? Mõnel päeval käivad nad väljakul palli mängimas, aga mõnel päeval käivad nad hoopis jõusaalis jõudu tegemas. Õppimisse tuleks suhtuda tegelikult samamoodi. Iga päev tasuks midagi natukene teha, kas või selleks, et endas harjumust kujundada. Näiteks võiksid sa iga päev samal kellaajal vaadata oma päevikusse, stuudiumisse või hoopis e-kooli, olenevalt sellest, mis sinul parasjagu kasutuses on. Vaata, mis on vaja teha homseks, võib-olla ka, mis on vaja teha ülehomseks ja tee need ülesanded ära. Kui midagi kohe teha vaja ei ole, siis mõtle läbi ja vaata üle, äkki on mõni pikem projekt parasjagu pooleli. Võib-olla saaksid korrata võõrkeele sõnu, võib-olla on mõnes aines tulemas suurem tööpeagi. Ja kui midagi sellist ei ole, siis lugeda saad sa ilmselt alati. Nii et tasub tõsiselt võtta just seda, et kujundad endas harjumust iga päev natuke midagi ikkagi teha ja õppida. Õppimise ajaks on mõistlik ära panna kõik segajad. Kui sa seda asja ei näe, siis su aju võib uskuma hakata, et seda polegi olemas. Nii et pane ära telefon, pane ära teised ekraanid. Kindlasti pane kinni telekas või raadio, kui see mängib. Kui sul on võimalik, siis soovitan isegi minna teise tuppa, kus keegi sind segada ei saa ja sa saad seal päriselt üksinda olla ja õppimisele keskenduda. Nüüd siis aga konkreetsete soovituste juurde, mida siis ikkagi päriselt teha, kui ülesandeid on vaja lahendama hakata. Kindlasti alusta plaanist ja järjekorrast. Enne kui sa üldse midagi tegema hakkad, vaata läbi kõik ülesanded, mis sulle antud on. Tee endale plaan. Pane kirja või pane näiteks õpikud või vihikud üksteisele peale virna just selles järjekorras, mis järjekorras sa kavatsed neid tegema hakata.
Kui su aju on värske ja puhanud ja sa oled teotahet täis, siis tasub alustada kõige pingutust nõudvamast ülesandest, sest su aju on puhanud ja valmis probleeme lahendama hakkama. Samas aga, kui oled väsinud, võib-olla väikses motivatsioonipuuduses, siis tasub ette võtta hoopis midagi väikest ja midagi lihtsat. Siis saab aju signaali, et tegelikult ülesanded on tehtavad, sina saad positiivse emotsiooni ja on kohe lihtsam ikkagi ka ülejäänud ülesannete juurde asuda. Kui sul on vaja korrata mõneks kontrolltööks või suuremaks teemaks, siis tasub seda teha teiste ülesannete vahel jupiti. See tähendab seda, et kui näiteks on vaja õppida ajaloo kontrolltööks, siis ära tuubi seda teemat järjest tund või isegi rohkem. Pigem tee seda vaheldumisi näiteks matemaatika ülesannetega. Niimoodi saab sinu aju vaheldust, tegevus ei muutu sinu jaoks üksluiseks ja tegelikult jääb niimoodi ka paremini meelde, sellepärast et aju peab pidevalt teemat vahetama ja looma kogu aeg tugevamaid seoseid, õpitut meenutama. Kindlasti planeeri sisse ka pausid. Ma arvan, et mõistlik vahekord, kuidas õppida, on nii, et 20 minutit teed tööd, pingutad, õpid, lahendad ülesandeid ja siis umbes 3-5 minutit teed pausi, teed midagi muud. Näiteks jalutad ringi, soojal ajal saad äkki ka õue minna, võib-olla tahad tantsida oma lemmiklaulu järgi, aga mõistlik on tõesti teha midagi füüsiliselt aktiivset. Kindlasti palun ära ole 3 minutit ekraanis. Kui sa seda teed, siis ei saa sinu aju puhata, ei saa sinu silmad puhata ja tegelikult on sul väga raske 3 minuti pärast telefoni käest panna ja uuesti õppimise juurde tagasi minna. Nii et mõistlik on teha midagi liikuvat, midagi füüsilist, midagi hoopis teistsugust kui õppimine. Lõpuks, kui tundub, et kõik on tehtud ja valmis, siis tasub ikkagi üle kontrollida. Vaata oma esialgset plaani, heida pilk päevikusse, e-kooli, stuudiumisse ja vaata üle, kas see kõik sai lahendatud. Kui sul oli vaja õppida ka midagi jutustavat või näiteks mõneks kontrolltööks korrata, midagi suurt endale selgeks teha, siis tasub seda ikkagi ka testida. Räägi näiteks kaisukarule või pereliikmele. Võimalusel võiks see pereliige sinu käest ka suunavaid või täpsustavaid küsimusi küsida, et sa saaksid kontrollida, kas sa oled teema ikkagi selgeks saanud. Sest tihtilugu on nii, et kui me mõtleme millelegi, siis tundub kõik lihtne. Aga kui pead selle välja ütlema kõva häälega ja oma mõtte selgelt esitama, siis võib see ikkagi keerukas olla ja sassi minna. Nii et selliseid ülesandeid tasub peale iseseisvat õppimist ikkagi kellegagi koos ka üle kontrollida. Juba enne õppimist tasub mõelda ka sellele, kus sa saad abi. Kindlasti on sinu vanemad valmis sind toetama ja kindlasti ütleks näiteks tehisaru sulle vastuse kohe kiiresti ette ära, teeks veel ülesandegi valmis. Aga see ei ole kuigi mõistlik, sellepärast et kui keegi sulle lihtsalt vastuse ette ütleb, ei jää sulle paraku endale mitte midagi meelde sellest ja tegelikult sa ju õpitavat selgeks ka ei saa. Seetõttu tasub mõelda, kus sa päriselt leiad abi, kus sa saad infot. Kas näiteks saad pöörduda õpikusse, võib-olla lugeda uuesti peatükki, vaadata pilte või skeeme. Äkki on töövihikus juba mõni varem lahendatud sarnane ülesanne olemas. Võib-olla tegite te vihikus hoopis mõistekaarti, kus sa saad vajalikku infot, et edasi õppida. Mõtle sellele ja pane endale need abivahendid ka enne õppima asumist valmis. Sest õpetaja ka tegelikult eeldab ja ootab, et sa kodus õppides ikkagi kasutad kõiki neid abistavaid materjale, mis sul olemas on, ei palu endale vastust ette öelda ja ei tee ka tehisaru pealt lihtsalt maha, vaid tõesti mõtled ise, süvened õpitavasse, sest nii jääb sulle ju ka päriselt meelde ja sellel iseseisval õppimisel on mingisugune mõte ka. Pikemate ülesannete või projektide puhul tasub endale kindlasti teha konkreetne plaan.
näiteks kui sul on mingisugune tähtaeg 5 nädala pärast, siis ei tasu seda probleemi 4 nädalat ignoreerida ja alles 5. mõelda, et mis ma siis nüüd tegema peaksin. Sellisel juhul jääd sa üsna tõenäoliselt aja hätta ja tõenäoliselt pole ka tulemus selline, nagu sa tegelikult tahaksid või õpetaja ootab. Nii et tasub teha endale kindlasti plaan, jagada ülesanded nädalate peale ära ja jälgida, et sa seda siis päriselt teed ka. Selle jaoks on mõistlik see panna kirja. Kui sul on päevik, siis võid kasutada seda, aga sobib ka ju tegelikult lihtsalt paber, mis jääb sulle töölauale, või võid teha endale ka näiteks ajajoone plakati, kui sa oled selline inimene, kes tahab asju visuaalselt ette kujutada rohkem. Sest et siis sul on teada, millal sa mida tegema pead, tasub juurde kirjutada kuupäevad ja siis sa saad jälgida. Ja tegelikult meile väga meeldib asju maha tõmmata, nii et kui sa oled midagi ära teinud, siis sa saad selle oma nimekirjast ka maha tõmmata ja sa näed, kuidas sa eesmärgi poole liigud. Sama näiteks ka kohustusliku kirjandusega, et jaga loetavad leheküljed nädalate või vajadusel isegi päevade peale laiali, seda selleks, et sul oleks siis ka päriselt aega mõelda sellest, mis sa loed ja sa ei peaks lihtsalt viimasel hetkel tulistama lugeda läbi 100 lehekülge niimoodi, et sa ei jõuagi korraks aega võtta ja mõelda, millest see teos siis päriselt rääkis. Ma loodan, et kuulamine ärgitas sind mõtlema ja tekkis nii äratundmisi kui ka uusi mõtteid. Nüüd ongi aeg võtta kokku ja tegelikult ju meenutada. Ja tee seda kõigepealt ise. Kuidas endas õppimise harjumust kujundada? Mida tasub enne iseseisvalt õppima hakkamist teha? Kust on mõistlik abi otsida? Kuidas võiks aega jagada? Mida pauside ajal teha? Mis on veel tähtis ja jäi meelde? Vasta neile küsimustele suuliselt või kirjalikult, üksi või kogu klassiga. Ma loodan, et vastasite umbes nii. Õppimise harjumust saab treenida järjepideva harjutamisega. Näiteks vaata iga päev samal ajal päevikusse ja lahenda vajaminevad ülesanded ära. Enne iseseisvalt õppima asumist tee endale kindlasti plaan ja pane paika järjekord. Jälgi, et planeeriksid sisse ka pausid. Abi on mõistlik otsida erinevatest ise koostatud materjalidest, vihikust, töövihikust või õpikust. Kui pead ise pingutama ja meenutama, jääb see sulle tegelikult ka paremini meelde. Aega võiksid jagada taimeriga umbes nii, et 20 minutit harjutad, õpid, teed ja siis 3-5 minutit pead pausi. Kindlasti veeda see paus kuidagi aktiivselt, ära allu kiusatusele võtta kätte telefon. Aitäh kuulamast ja aitäh kaasa mõtlemast!